bishita Colombia ku Wingo! Bishita wingo.com pa reserva bo pasashi. Última llamada para los pasajeros del vuelo Jetlag 0712 con destino a La Diversión. Por favor, diríjanse a la puerta de embarque. Ku kapitan Ramiro Brett, e kopiloto Vanessa Leer, azafata di awe mainta Angie Dirks i bo sirbidor aki e announcer ku e doño di Wingo, no esei no, ku ta anunsiá awe buelo pa Costa Rica. Costa Rica su kapital San Jose ta un pais Sentro Amerika di kosta di Karibe Pasífiko, anke su kapital San Jose ta kas di institushonnan kultural manera Museo di Oro Prekolombino. Costa Rica ta konosí pa beachnan, volkan i biodiversidat. Aproksimadamente un kuart di su área ta konsistí di jungle di jungla protegí yen di bida silvestre, inkluyendo simianan di haraña, ok, sila ta siña ta, simianan di haraña i parhanan i quetzal. Quetzal. Su moneda ta kolon. Un averahe di un kolon ta un averahe di 19 cent dòler merikano. Ok. Eh, bo por imaginá. Sí. Ehm, continente norteamericano, su gobierno ta Unitary State Presidential System, Constitutional Republic y Liberal Democrático. Población, wow, y por qué aquí 5.1 millón de gente Wow. na Costa Rica. Y nan lenguaje español. Beautiful. Beautiful, beautiful. Esey ta nos lugar awe ku nos ta bai travel Bishita. awe bishita ta Costa Rica. Ja, mesora mi ta avisa bo unda bo lo por tin e opcion pa keda Costa Rica. E biaha aki Marquis Hotel. Um, pero normalmente Costa Rica ta un pais cu yen di naturaleza. Ese que me cu tambe si bo lo kier sali de lo común, bo por dentro den e page di Airbnb y book un experience unda bo lo por keda hasta den e selva mes. Si ta posible. Pero como mi ta bai safe e biaha aki, ah, mi ta prefera pa keda den hotel. E biaha aki Makis e hotel ku ta yama Gran Hotel Costa Rica Curio Collection by Hilton. Esaki tin un prijs di 152 dòler pa anochi. Bueno, en total 172 contando, contando lo que ta bira impuesto. Ah, e ta inclui desayuno, estacionamiento, servicio a la habitación, bar, gimnasio y recepción las 24 horas. Y esaki ta e fachada di e hotel, si boso por wak. Ta un hotel basta moderno, basta claro, mi ta haya. Claro. Sí, moderno simple, bonito. Wow. Bonito el hotel. E ta hopi lujoso si, Cateruzzi. Pero ta, está buen precio, no? E ta Sí, con, con e prijs ta? 152 dólar pa anoche. Ah, E no ta manera que tú dices... Ah, e ta un montén si, no? Why not? No. Why not? Correcto, porque No, no, no. Mi no ta wak que ta manera algo mega, mega expensive. He visto lugares más caros y más chapo. Pero ta bonita, ta bonita. Pero ami ta desea di keda den selva. Por ta Ok. wahe Aki algo. un djis mi ta bustra unda bo ta bai keda. Mi ke Eh, wa- George de la Selva. Uno ku e makakonan, mi a pasa ma bai te makakonan ta bai bandi bo kura, bandi Para bo. pa next time bo busca un den e bushes for him. Sí. Sí, ok. Sena ta suna di, Makakonan ta bien cerca. sena ta suna ku e bañonan habrí. Bo ta baña anto e bo ta weta e jungla, aire ta pasa. Ah, Sí. sí, ya, ya. Mi ke wabo Colebra ko- bien cerca bo. colga de un lado pa otro. Esei mi ta wonder. Sí, mi no wak colga Y- riba e zipline. Sí, y papiando di e Hotel Promé, es un di Hilton, eh, bo ta queda basta close di aeropuerto, ta queda 23 minutos, que te llama Aeropuerto Internacional Tobías Bolaño. También bo tin e Parque Central, que queda a 3 minutos caminando, Teatro Nacional a 2 minutos caminando y Plaza de Cultura a 1 minuto caminando. Esto vendría siendo para lo que será el Hotel Gran Hotel Costa Rica, Collection by Hilton. Y eh, di dos hotel como book que aquí, está algún ticket más menos expensive según Vic. Y esa aquí también a Barcelo San, San José. Ok. Marcelo San José. Y este es un hotel a las afueras de San José, en la zona de Uruca, con tres restaurantes. Ahí me sigue muestra bozo. Esta cuenta con traslado del aeropuerto gratis, alberca, gimnasio, bar, spa y desayuno incluido, dependiendo lo que tú quieras hacer. También queda a tres minutos de- en auto del Estadio Nacional, Parque La Sabana a tres minutos y Museo de Arte Costarricense a cuatro minutos en auto. O sea, como a 10 minutos, vamos a suponer. Y estas son sus instalaciones. Wow. O sea, que está más sal de aquí. All, all inclusive, toch? Sí. Y con las Costa Rica está frío, ¿no? Mira, Tin dia, tin, tin, sí. Sí, porque hay cerro, ¿no? Sí, Costa Rica está frío. No está todo el día, pero está dando un frío de vez en cuando. For sure. Y sowieso, ya cu nos nos bay keda, nos por sowieso tin cu pa haci, Ivana, no? Check out must-see sites and activities na Playa Manuel Antonio. Tambe bo tin La Fortuna Waterfalls. You have nature and wildlife tours, zip lining. Y djis pa bo sa e, e waterfalls nan ta just priceless moments. Bo ta kere cu bo ta den un movie if you watch. Well, Bo baña den, no? Yes, for sure. For E, sure. e slide tambe, ese time ahorita hopi hende así, e slide, e, ese ta e popular e bon, no? A mi ta loco pa siempre, mi sa si Y kabuin ta hopi hopi hende, dik. hopi zipline. hende ta bay na E e, zipline. e La Fortuna de San Carlos. That's where you walking in the bushes, going upstairs. Hopi, hopi. Maar ta mane den selva. In the jungle type vibes. Sowieso tin basta hende tambe ta enjoy the beaches over there as well. Otro ko ku mi ta wak nan ku nan ta haciendo ta hopi hende ta hike Ivana na nan. Sí. You're a hiker, you have lot of terrain to hike. Very, very nice, nice stuff to do over there and beautiful. Beautiful, beautiful. And you can go also go watch the Poas volcano. Wak e lugar, man. Wow. Bunita. Poas volcano, bo por letterlijk wak di paden di un volcano. Volcano. Laina bay burache. What? El a sali, el a sali, el a bay, ke me no, ati ko wak que bay, ta pata pata, bay ko auto, asina me la bay wak deri, el a, el a, ke el a cai den. Den e Poas? Den e burache. Nah, El a wala, maita la lanta la ko ku. Ke sama bay volcano por. Well, si el a lanta ku e ashes, I guess he was over there. Nen, tama bibe bou. Ah, sí? Eh, nen, tama, Sí, bay escola bou. hopi hende ta bay studia aya bou na Costa Rica. Y mirando, sowieso nos tin cu experiencia pa loke ta e nightlife. Ora mi a bay haci research pa e nightlife, ora di busca, prome cos mi a busca ta Costa Rica's nightlife. Ta aparece for singles. Dus ta conoci tambe hopi hende ta prefera di singles. Anto nan bay Single? tuma un trip aya banda, si. Wow. Nen. Kinan tin e Tamarindo Bar Crawl Experience. E ta mane un bar hopping. Bo ta yega na e station Akinano, ku ta na Selina Hostel. Bo ta yega na Nuebor. Bo por haya kiko ta inclui ta wega, exclusive drink deals, stickers, VIP access Beautiful. y shots all night long. Y despues dje pa djes ori 20 bo ta cuminsa sali y bo ta bay bar hopping diferente lugar na e hottest spots nan in town. Na unda ku ta inclui Chiquitos Bar, White Lotus Nightclub, Rumors Bar y e infamous Friday Night Extravaganza at Crazy Monkeys. Y guess what? E free ta on the bus. Y ora mesora mi kier sa kinan bay busca informacion kiko ta e Monkey Bar. E ta e place to party. Esaki ta keda den Jaco Beach, tambe nan ta bisa hopi pa bay bishita e area aki. E ta un ora away di San Jose International Airport. Y bo ta dance the night away in the best music di DJs. Y tambe bo ta wak e hottest bartenders. Y suddenly nan ta bula riba e bar, nan ta baila y nan tin un pak diferente bisti. No, nan no ta djis un bartender gewoon cu tank tops. No. Nan tin echt mane disfraz, por ta un lingerie. Dus e ta echt algo pa e boysnan por bay tambe. Y na mi wak kico mas mi a busca aki nan cu nos lo por bay enjoy. Y tambe pa algo un tiki mas den e richting di underground house music. Tin El Garrito. Tambe ta keda den e area di Tamarindo. Y esaki ta full un event cu semper tin evento enan internacional. Bo ta haya national DJs tambe. Y esaki si bo tin cumpra pre-sale tickets. Y tin un otro lugar cu mi a keda fascina cu e nomber cu yama Sharkies. Tin Sharkies tambe? Tin Sharkies, sí. E ta un lugar bastante, e ta mane un sports bar, na unda cu tin nuebe screens, na unda cu ta show tur e sporting events, cual ta NFL, NBA, MLB, Ja, tabata UFC, klaar. Anto completamente, y nan tin e best burgers and wings in town. Dus, y tambe nan ta, di dia di COVID, nan a keda cu e reglanan sin estricto, cu nan ta keda desinfecta tur cos diariamente, y asina un hende lanta for di mesa tambe, y mirando cu e ta asina hopi bishita pa turista, nan ta echt percura pa e hygiene ta bon. Dus, constant bo ta haya un boter di hand sanitizer, den baño, tur caminda tambe. Y fun facts di loke cu ta um, Costa Rica, laga mi acurato, e ta un lugar, un pais anto, basta grandi manera Beca bisa, pero e ta word considera tambe den e top di the happiest countries in the world. Pakiko? Pasobra um, e inversion di e gobierno ta mas tanto den educacion, den healthcare y pensions. Oh, Dus wow. esey di desde cu nan a cambia e inversion y ponela den e, e areanan enanan, el a top den e position di e un di e countrynan mas feliz. Mi por mi por imagina cu nan ta the most happiest paso einan nan no ni asa nan no ni tin armed forces mas. Parece No. cu nan a Sí. abolish Pesey mes. military from Anto since then. e ora e funds enanan nan a bay investe den otro cos. Tremendo. Y tambe tin ongeveer over di 500 mil species of wildlife, na unda cu 900 di nan ta birds. Yep, birds. Y tambe tin ongeveer over 200 volcanic formations. Wow. Sí, sí. Wow. Y tin un sanctuary cu ta proteha millones di tortuga, especialmente tortuga. Y tambe e himno nacional semper ta toca mainta. Tur mainta. Tur mainta. Sí, tin biaha ta Hopi- conoci. hopi lugar nan tin Sí, himno. tin mainta, Sí. tiene, tiene just dos or, pero, Tiene seis or. Costa Rica ta mainta. Yes, y nan lema ta pura vida. Ta djis gewoon mas cu un frase. E ta echt letterlijk laid back, friendly and welcoming vibe di Costa Rica. Nan ta bisa mi cu Costa Rica ta freshes. Ta Freshes, freshes, ta sí, no? freshes. Ki ta freshes, bisa, pero freshes también. Fresco. It's not hot. Y tin At hopi, all. tin hopi hende religioso einan tambe. Y cu ta bay catedral Cartago, Cartago. Okay. The who? Cartago, catedral Un Cartago. catedral. Tin mi ta bibi bou, mi no bay jungla. Ok. Si den went jungla. Ni, ni e, eh, djis e volcán. Ok, ne, ya, bon, ok, bon, bai den jungla, pa, pa perde pari kondo, pa de macaco. Sí, paso, parece que na Costa Rica you have so many different ecosystems. Ku un pais asina aki you can have so many different, nan ta bisando ki nan 12 different ecosystems. Bo tin wetlands, bo tin mangroves, bo tin sowieso e tropical forest. Dus It's one place that has so many different ecosystems. Beautiful. Ma tin tin hopi fruta bon, fruta fresco. Mm -hmm. Fruta, fruta, mango tambe ne, aquel bo, me, man pi, man fancy boy, man tambe come hopi mango. Y bo sa cuál ta na national animal? Cuál es un ta lastra bo así, poco poco ta bay. E slot? E slot. E slot. Wow. That's their national. E ta asina slow, e ta, e ta, e ta kumsa ocha woke, It's e ta, nice. e ta yega na, e ta yega na e porta di, di Angie pa seis or. O pa ora Satan salja na kinan. national animal. E slot. Eso es lo que le gusta a Vero. Aha, aha, es un ku, eh, ku e saus ku de, aha, eh, Tiene Doritos. Panchita. No, ese ta e saco de, wak, ese ma biso Vero no se hace algo di, eh. Koffie tambe ta popular, Café Brit. Nan tin Café Brit, e bon. Y boso nan ta sa, Café Brit, Costa Rica ta un di e paisnan cu bo ta experience a lot of earthquakes, obviously because of the E volcan. active volcano. Ma wait, So, eh, pa nan ta normal. Mane no Sí. sinti un earthquake, nos ta bay ta mane. Oh, Kiko, ki esaki? Facebook ta light up. Sí. Ma Nan wait, ta regular ma wait schmecka. caída di awa aki, wow, eh. Bo ta baña sunu aden. Ja, bo ta Oh, sunu, wow. wak, eh, bo ta baña. Wow. Bo ta echt bij sunu bek? Ja. Bo hay un Claro, leech pega Cu su in baby oil. Pa bo haya un, pa Cu bo su haya talco, un, cu su cuando bisa, amens. pa bo haya un, cuando bisa coy, pa bo Un cleanse. Aha, no? Coy Un me- limpieza. Un limpieza, te. Bo te dar un limpieza, no? Puro. Sí. Bo por bisa cu bo a bay den un waterfall, no? Hopi hende por bisa coy. El a bay den waterfall Sí. sin te, sin te bouw di be piedra. no? Normalmente en Costa Rica hacen el BPM Festival, ¿no? Sí. También. También. Ta conocí pa house, hopi DJ Sí, grande di house house. bay nan. Y ta conocí pa varios. Y cua ta e oceans nan ey cu bo ta wak? Ki tin left, ki tin right? Laga nan The bisao. Pacific. The Pacific. Ami. Wak na awa ta baixo, wak awe. Ba discana. Wow, te pare caminho awa ta baixo de mundo, man. Ja, Beautiful. Bom estranho, awa ta baixo de mundo. Pero eta bonito lugar verde. Hobby green. Um, cero. Y speaking of things to avoid, olo, beach na gala na. Beach na tambe ta blanco, no? Sa kita Camacho su hotel na una bobo queda tambe. Prijzen ta malo malo, sí, No, no? prijzen ta bon. Ahí ta con pa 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 activities to do, not bad. ATBC es un es un flojo. Slot. Es slot. Tutu. Es un flojo. How to avoid crowds in Costa Rica. Ok, mi gente, pasamos para Vai la comida. trampando. ¿Quieren ver qué comemos en Sí. Costa Nos Rica? ta pasa por di favor. biaha pa cuminda tambe di Costa Rica. Tin cuminda crioyo. Pero mi pare di biaha pa nos wak kico di kinan. Damn. Ki bo den? Ay, ay, Te sabe ay. cuál- One! Pa coge robes? Sí. Sí. Aquí dice Costa Rica Food, compay. Sí. Ok, yo lo voy a checar para ti, pero no te preocupes. Mientras tanto, ¿qué más podemos hacer en Costa Rica? Ir a hacer hike, lo que le gusta a mí. Esaki ta di um, Finland? Sí. Sí, di Finland? Sí, di Finland. Sí. A volta ma ma lo pero bes. Bai back quasi same te. Es un es un ding video me. Ya kere. Ah, bueno. Aló, es un fout. Anyways. Video to make. Y kiko mas tin einan Angie pa pa ku nos no tata sa was special in in Costa Rica? Um, awor aki mi ta bezig te wak. Um, Manera ta bisa kinan there's more ocean than land in Costa Rica. Costa Rica is a marine area and is far larger than its um, earth area. E basically. breakfast ku ta hopi konosí ta e gallo pinto. Gallo pinto. Sí, e ta, um, nan ta bisa pa bo trade your bacon and eggs for gallo pinto. Um, ja, kiko ta un gallo pinto? Ta un spotted rooster, so e ta gewoon e translation. I e ta un dish ku ta traha di arroz ku black beans. I esaki normalmente ta wòrdu sirbí ku desayuno. Ah, heerlijk. Sí, kual sa kome tin na kas gewoon normal tambe, ma inta black beans dushi. Y Costa Ricans have a high life expectancy. E average life expectancy ta 80 aña. Averaje. Gallo Nan ta pinto bisa, mi ta rice. ke, nan ta bisa ku mas tanto dor ku e ta surrounded ku um, naturalesa, anto por ta esaki ta e receta secreto pa asina toch uh, biba asina largo. Bo sa, bo ta, bo ta rondona ku naturalesa, hopi mas rustig. Bo por imagina bo un stressful day, anto bo ta bai banda di un waterfall, anto bo ta sinta. Bo sa gewoon eventjes douche. Oh yes, heerlijk, heerlijk, heerlijk. Yummy, Esei yummy, mete. delicious. E prome plato ta kohi fe di un eh, di, aha, dis bai di dos. Dus, Sa ke di dos, en en next one. Sa ke di siman pasa di Finland. Mi ta echt Que looking los platos forward a veces to son bai. tan buenos que... Ja, sa ke que- ta Ate, Teki. ate e gallo pinto. Gallo pinto. Gallo pinto. Ate gallo pinto. Kalu, Camacho se belese pa nos kiko tin den gallo pinto. Mene arroz ku bonch. Yes. Eh, hemos tomado, no te Bueno, y la mejor manera de empezar el día, así es, el, es el desayuno típico de Costa Rica. ¿Desayuno? Que vendría siendo arroz, frijoles, huevos fritos, que es como lo que acaba de decir Breakfast. mi compañera Angie, o bien revueltos con carnes, tortillas, y suele tomarse junto con queso, un jugo de naranja, natural, fruta y café. No puede faltar nada. Bo ke men ku mi nan ta komiendo den breakfast bonchi ku aros kaba ku Esei no. ta Mane manera bea nan pasa, bea pasa nos a nan come signature. webo ku e bonchi nan ei Preto. tambe. Sí. Remember when we got that one? Breakfast. Dus e ta un ko normal, ta gewoon e bea ki tin aros. Nan tin ceviche tambe, mi no sa si nan ceviche tin cambio den, pero mi ta kere tur ceviche ta ceviche. So, um, bo por wak la, mi ta wak na Ceviche nosotros ta no. echt Latin. Sí. Sí. Y la comida de origen peruano, pero otra gastronomía internacional, vecinas, le han tomado prestada haciendo su propia receta. Y en el caso de Costa Rica, donde se prepara igualmente con pescado crudo fresco que se marina con cítricos. Normalmente lo hacen con corvina y no falta el cilantro, el ajo, el apio, la cebolla, chile dulce que vendría siendo pimiento y el ají. Parece sencillo, pero es todo un arte conseguir darle un punto exacto al condimentario. Bo sa ku mi no ta amante di ceviche, pero di ku mi a por bia riba e buskuchi, of riba e de buskuchi, i mi a come, wowo sela. I e, e ta smak bon. So ta kuru, no? E ta kuru, no? Anke mi ta come ko kuru, pero mi ke men e pisca e ora ei, ku e ta mene, e ta Pero di kuru. kon wowo sera? So, mi ta, mi ta sa, mi ta sali wowo mi, En, si. en visuals. E ta hole bon toko, no? A él le gusta hasta con cítrico, ¿no? What is Está this? pe- Casa- e este es barba ta bira Casado, blanco. otro Casado. arroz preto, man. La propuesta más típica hay que probarlo en un restaurante que prepara cocina tradicional para saborearlo en su punto. Ok. Y esto vendría siendo frijoles, arroz, pimiento rojo, cebolla, plátano frito y carne. Y esta puede ser de pollo, de cerdo o de ternera. Oh, Lord. A la parrilla o bien salteada y con papa frita y verdura. El plátano se suele utilizar de nuevo para darle un toque dulce al plato. Bo ta come arroz cu bonchi via of bo ta come banana cu e webo so? Mi ta come, mi ta come e arroz, esa yes. Ah, ok. E banana tambe ta un yes. Full e plato aki ta un yes. Olla, olla de carne. The who? Olla. Okay, let's after Carne, after after carne Ramiro read the whole thing, I'm gonna say if it's a yes or a no for me. Go, Ramiro. Dale. Ok, ándale. se utiliza carne cortada en grandes gajos con patata, zanahoria, yuca, patata, chayote, ayote, tiquisque. El otro no lo puedo leer porque se cortó. Y el otro vendría siendo vegetales costarricenses y plátano. Y todo esto se cocina a fuego lento en una olla, en una gran olla. De ahí su nombre. Vendría siendo como una olla de presión, si no me equivoco. Yeah, it is una manera un sopi carne. Sí. Sí. Cu yen otro codenje. It sounds very, very much delicious. Esta pasemos un coiquita Yeah, guayaba. heerlijk. Tambe. Tamales, tamal de cerdos. Viendo con mi tamales. Tamales de cerdo. Y no puede faltar esto en las mesas costarricenses. Y cuando llega la Navidad se utilizan las hojas de plátano para cocer la carne de cerdo con una masa de harina de maíz, lógicamente. Arroz con azafrán, frijoles y verdura. En Semana Santa se prepara tamales de frijol y elote. Son muy sabrosos, creo que dice sabroso. Y requiere mucha dedicación y amor. Esta El me lo- ingrediente secreto, el amor. Ah, Esta también un ayaca, pero con amor. con amor. Esta mara, O esta mara. esta mara un bacho, esta mara completo, No. mene, esta, Esta mara poco a poco, esta mara mara, mene. lightly. Ki Con amor. blachi nan kita? Bachi bacoba, mati bacoba. Se frío. Chifrío. Chifrijo. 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 Oh, lol, Chifrijo, necesita mijo. cosa de bye bye. Oh, lol. Y esto vendría siendo un plátano que yo creo que lo voy a Uf. empezar a describir a mi manera porque no le... Porfa, Ah, que sí. porfa. Y no me veas, por favor. que me da risa. Ay, pues come coquio. Y sería un plato bastante típico también, pero se ve como medio colombiano, ¿no? Porque es como una bandeja paisa, ¿no? Sí, That, botaca this is what I chicharrón. saw when I buy Cartagena. I saw a lot of this. Sí, y el Sí. chifrijo vendría siendo chicharrón de cerdo, arroz, frijoles, con su caldo, tomate, cebolla y chimichurri, con chip de plátano, machando, uno de los entrantes más populares de Costa Rica, al menos uno de los famosos entre los turistas, sencillo y muy bueno, y suele gustar a todo el mundo. Claro que a todo el mundo le gusta. Yes, this is delicious. This is Esta very gustamos much con delicious. guapo de hambre. Vamos a Bos poner aki, bos aki ma, ki ma, Ki ay, bahaya? Tremendo, ma bai biaha otro camino. Aha. Cubo bo bai mane den e mall nan. Y e mall nan bo tin e food courts nan y bo ta haya nan typical food. Sí, dushi. So not gewoon e junk foods bo ta haya den e No, mall nan. bo ta You get gewoon haya the typical criollo. Yes. Sí, dushi. Yo estoy Love that. Vale. Eh, Love vuelo te that sigue for a us. Love that for us. Sí, sí, sí. El vuelo está ahí back. Ah, So, bo. What's this salsa. one? What's this one? No está on ahí. Saca ¿no? un chile relleno. Está uno que se cocina Chile relleno. bien al fuego, se rellena de carne y especias. Wow. Como en el caso anterior, es un platillo básico, pero que tiene muchos adeptos. Kiko tiene je shrimps. Shrimp. Esta es Shrimps. nuestra. Yeah, Sí. boy. Y Kiko coge también un aguacate. Esta- Vendría siendo, no, Pimentón. papá, viene siendo un pimentón que se Pimentón. cocina bien a fuego y se Bota- rellena de carne bota y hornea. especias. Sí. Como en el caso anterior, es un platillo básico, pero que tiene muchos adeptos. Lo puedes rellenar y meter lo que tú quieras. Mari para andar andar come hobby verdura. Aguacate. A mí Sí, te gusta claro. ku na sempre tem um aguacate. Ujú. ¿No te gusta aguacate? Yes, A love mí it. no. Love it ¿No? with a No. passion. Love it with a passion. Mi puedo comer suso. Suso con tiki salt. Mucho passion, tiki balsamic Hey, vinegar, look. Ok, este plátano. viene siendo bebidas. El café del chan. Café del chan. Yo sabía A la que- chan yo chan chan sabía chan chan que- chan chan. Yo Chan, sabía, Chan pues. chan chan chan. ¿Qué te ves aquí, nan? Vos chan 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 chan. Y se elabora excelente café, así Pero que papá. los cafeteros que no Angie, duden está brain. Ah, está bien. Los cafeteros que no duden en probarlo cuando pasen por cafeterías y restaurantes. Esta es una receta propiamente costarricense, aguas y semillas de chan, ni más ni menos. Dicen que facilita el tránsito intestinal y baja la presión arterial. Intestinal. Intestinal. Kike me que inst- Ajá, quita intestinal. Las tripas. Bo tripa. Ah, Ayuda a limpiar. Oh, oh, Lord. Se Pues se viene llama café del chan. Oh, intestinal. Kiko, tin code, no? Intestines, your intestines. Clean Ve que them. fruta Frutas típico de típicas de Costa Rica, Costa papaya. Rica. Otro coi bij af, man. Tampoco bij af. Papaya. Obvio, Va, porque uma limpeza, tá? Quando a gente tem Clean out that system. é waterfall de vecina. Vísanos, Camacho. Ok, frutas típicas de Costa Rica y quienes disfruten con la fruta en este país van a aprovechar al máximo a la hora de la comida, como tontepié, que viene siendo tentepié. Tentepié. Tentepié, es que no veo, estoy un poquito ciego, mi gente. Los años me han dado. 29. Las frutas propias de las huertas costarricenses son el mango, la guayaba, el plátano, la maracuyá, la naranja, la papaya, la piña, el tamarindo, la toronja y el kiwi. É bom coche bom, tudo nasce não. Não que nada nasce bom. ¿Nacen llorando o...? Não, não que nada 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 nada. Nada bruye bom. A mim te gusta kiwi sim, não te gusta kiwi? Quem te gusta kiwi? I'm allergic. What allergic na kiwi? Ne semilla ou na kiwi? Onde ka bay pafó? Ah, no. Kiwi. The whole fruit. Ah, ok, ok. Ay. Pakete te kabay pafó? No, e cabe mi ta duda. Sa que postre típico de Costa Rica, postres. Agora tá, não coi. Coi mandar o banho. Dale. Ke esaki ta? E ta mustra bon. Y de los postres típicos de Costa Rica tenemos algo que llega con buen sabor de boca y nada más como los dulces que hay en el recetario costarricense, que viene siendo arroz con leche, cajeta, una especie de turrón dulce a la leche condensada, que viene siendo como el que estamos viendo ahora, empanadas de chiverre y churchil. Se suelen utilizar harina de trigo en la mayoría de los casos para crear pasteles y se acompañan con syrup y helados. En este caso, este es un pastel que está bañado o decorado con dulce de leche que transformó y se volvió en arequipe. Coisa, Arequipe coisa zoet, zoet. dushi. Bota meter cá porque tá Sweet, sweet. zoet, zoet. Sweet, sweet. Mira la, mira, sweet, sweet. Dame 10. Y esaki ta nos cuminda di, a mi sa di man, no, mi sa no di man. No, no. Esaki ta nos cuminda di Costa Rica Bon. Típico nan cu come. Logicamente tin maco, no? Si. Tin Na, maco. mi sa nos, Cuminda, bebida y dessert. Si, nos tin cu check tambe aki ta e typical drinks. Nos tin bianan sa tin drinks that No sé si hay que buscarlo a ver, pero typical over there. Bebida- But for next time we can Bebida check that. típica. De Costa Rica. De Costa También Rica. di que manda un día para Darren Van O. Good morning. Van Good Bomeren, morning. como le dice Jamie. Buen día, Jamie. Bam, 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 Muchacho. bam. Oh, nan tambe tin café einan. Nan tin agua parada. Aha, tambe. Ah, no, no tin panela. No, No, tin nan agua parada. No, tin, ah, no. Dame el agua. Nan tin agua de palú. Nan tin agua de palú tambe, cu ta grandi, bon. Guaro, rom. Asina Nan mes. tin agua dulce. Kita agua dulce? Agua dulce es un esaki cocktail aki. Costa Rica, un país que consigue excelente naturaleza, rica agricultura, también llega vibrante tradición culinaria que refleja sus bebidas típicas. Estas bebidas, algunas ancestrales y otras más modernas, forman parte integral de identidad costarricense y ofrecen visita, ya, visita, ni el nombre, pero lo, Y tambe un hopi conoci ta un ta e guaro, e ta mane Guaro. un aguardiente. E guaro. Gets you to the point. But yes, people, we enjoyed Costa Rica. Big, bo sa cuanto ora ta? Fikinan pa? E ta, laga mi bisa bo di biahe nan, e ta mas o menos, bo ta sali akinan 1 or 19 y bo ta yega Costa Rica, San José, 3 or 45. Oh, not bad. Ok, Si. Pop, pop. ok. Bueno, Doable, doable, doable. tanto for un sure. placer bula cu boso, mi gente. Yes. Ah, boso keda pendiente pa mas updates y Kiko ta